Bisramganj Hatio bike day Malkhung Thuthailaimani Patimungni Yakulo Matabari Phaising Thangwi Tongmani Jorao kisa Lukurok Malkhung Bwthakriwi Butok Khlaimani Koktwma kasawi phaikha Patimung Bishalgarh Dewan Bazar amsani Koktwma Patimungno Koktwmani bisinde Shaiman ka srangsholo Bisramganj Hatio bike day Malkhung Thuthailaimani hinai Patimungo Khoroksa bo thagodo khumrmani Koktwma kre aboni Yakulo Malkhung Matabari Phaising thangnani bage lamromani Jorao kisa Lukurok bike be phaiye Malkhung Bwthakriwi Butok Khlaimani Koktwma kasawi phaikha Abahai Patimung Padikha naimthang bodolokni biskango Patimungno doge naimthang bahini rok mungsa saktharmung haire hene koksil samung kasawi phaikha Bureau report Chini Khorang